seneta be kaunti ya Nyamira Okongo Omogeni habwigora Samatanga hime ya Magombo kwene kibna umugabana Amos Nyaribo osoire serikali yomarayibwense Dr. William Ruto magayo gwikirana asomoyega onyota ime kaunti ya Kisii nigobono umugabana Amos Nyaribo abereka gwesokya nabo igo kwiraneria enganeyo kagokwana asenjera yesimi nigayanikire buna taraso ase serikali ya Ruto asekolendere nigakobeta abasaikuru ase kaunti ya Nyamira uchakoegwa chibesa chia nyota nigo mochire Okongo ase okumwatora obe na rege clip kiana cho ase seneta yato ka ya Samatanga agenda bo tutu agokwana mabiyauna na aside tutu inje ndi na wa point mugeni ko spokesman yana na ndimna na agenda alia iyo na agenda gusindikisa abana ba Nyamira kwa uchiwe sia nyota na ende seneta amanye na president Ruto na ero bisibona ya uno mugaba na tinko motama amangana bazibu na to kwana mangana ito aina mao lakini kwenda kumwera Ruto akarago tuza abana ba Nyamira abamigo na bakisi itemile tena na ajire tuta seneta obera okwana mangana amango of late agote banaibire chibesa na bwamwire koti ngararende tindi oriri monoto yanda motiga ikia besa nchio chia sire Nyamira na ende ikabuyarengo ne abantu ba seneta na bari yeta maruba batajwe chia sire World Bank karate nani lakini baachire baasasiri korengeri kumutinyo kaberagati tare 15 na wagonya watonyore clearance no burimo babwata igase bono ongo won seneta Omogeni nya kuborchikura tigati otare dietariana ekiagara edietari Amos Nyaribo tari sera tigatewe na chabe kama chega narmechi baraiga nabe kama rioga na somia bana iga ebintu bunebyo tabona okwane dietari omugabana rioka hiye koro kibuna no ino bugabana uno utokonyara loro muriri na ende na kumwa point at any one time